Cit keu sapeue, nyang penting limo ka geubi, ka bereh. Meunan taikat nyoe, tapeuleueh ju. Nyang penting ka troe. Betul. Kalau tinggai lagèe abang Teungku Haji. Taboh budak, tateumanoe, taboh bajèe. Kan ada meung tanyoe, meuror payah tamanoe. Putih. Kaji beda that kamu. Kan, ada mbak api cok surat, pu surat kecok, ha. Rupa keton dia yura, dia yura tu, tu. Sama M yum limo. Memang. Ya, kan? Nyang ka kalon, nyoe tapeugah surat, ha? Nyang pertama, butir-butir perjanjian mawah leumo. Poin pertama, pihak kedua bersungguh-sungguh dalam memelihara leumo tanpa ada unsur paksaan, yaitu apapun penyebab yang disebabkan oleh kelalaian, tertabrak leumo, memakan tanaman orang, busongnya leumo, pijutnya leumo, dan gerahnya leumo, itu menjadi tanggung jawab pihak kedua.